Siap, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang pasang ban plat je, Pak. Yo. Ah, iko nyo. Sia tu, Da? Calon pemimpin kito. Uda kito kini ko. Ko yang ka mamajuan nagari awak. Uda kito, Da? Ah, yo, uda kito. Samo-samo kito mambantu bisuak. Ah, insya Allah kami bantu bisuak samo-samo. Jadi. Ha, nan dek Nopal, nan dek awal partamo kalinyo mamiliah. Tolong Uda, mudah-mudahan maju nagari awak ka dek Uda. Jadi, kau dapek iyo. Ah, ko ado rasaki saketek. Ado saketek. Awak dapek lo, Da? Ai. Untuak maju nagari kito. Ko nyo ko, Da, fotonyo, Da? Ah, iyo, itu fotonyo nah. Ah, jan lupo, Da, 9 Desember yo. Hadir, Da. Iyo, iyo, Da, iyo, Da. Elok, Da. Yo. Makasih banyak, Da. Yo. Iko nyo gih, Da. Iyo, a tu? Sirah isi, Da. Bara alai? Salai. Salai nyo? Duo alai ciek foto. Nomor bara tu? 49. 49. Adiak Uda. Adiak Uda ko bana yo? Ko bana. Sana Da, ndak nio kayak iko ko. Ndak sportif jadi Da. Baru, Da. Iyo. Awak dak lo tahu, awak partamo lo pilih. Partamo lo lo. Awak partamo pilih. Cubo ka pilih ajo tu indak ko. Kok mereko caro jan, Da? Tapi balah, Uda sagan lo jo kawan Uda tadi. Kawan Uda tadi? Nyo dakek jo Uda tu. Ndak ka dipiliah, balah. Nyo bakawan jo Uda. Kok dipiliah mereko caro? Iyo. Ndak ka dipiliah. Nyo lah talanjur lo ka iko. Pas bana ndak tu. Dipikia-pikia lai ka tagak nagari kito ko dek Uda yang adiak Uda nomor 49 ko. Agak ragu, Da. Agak ragu. Kalau iko caro agak ragu. Cubo rancaknyo kini ni. Pitih lah ditarimo. Itulah, Da. Pitih lah di tangan ko, Da. Assalamualaikum. Yosa. Iyo, Bundo. Nah. Sok lah, duduak. Iyo, Bundo. Iko ado saketek, Bundo. Apo ko? Rasaki, Bundo. Rasaki untuak Bundo? Iyo, Bundo. Dari Yosa? Dari uda awak, Bundo. Uda yang ka mancalon tu? Iyo, Bundo. Berarti dibali suaro kami mah yo? Dibali suaro Bundo. Jo harago 100.000 ko? Iyo, Bundo. Samo sado isi amplop urang? Samo sado isi amplop, Bundo. Sacaro pribadi, Bundo tasingguang jo iko. Baa tu, Bundo? Iyolah. Ciek suaro nan ka Bundo agiahan ka Uda Yosa, diarogoi 100.000. Ndak model itu? Ya, kan jelas visi misinyo, Bundo. Iyo. Iyo jaleh. Tapi satidaknyo ciek suaro 100.000. Nah, samo urang ko sadonyo. Kok dek urang lain mungkin iyo nyo tarimo. Tibo di Bundo, ndak namuah Bundo manarimo model ko. Baa ndak namuah Bundo manarimo? Samo artinyo, harago diri Bundo dibali jo 100.000 ko. 100.000 ciek suaro, inyo ka duduak untuak 5 taun. Iyo kan? Iyo, Bundo. Iyo. Tega yo, Sa. Satiok urang ko dipandang jo harago cuman 50 rupiah sahari. Indak, Bundo. Pak bukan merendahkan Bundo gitu. Ih, samo sarupo yang Bundo kecekan tadi. Kalau suaro Bundo lah dibali jo harago 100.000 ko, mau ndak mau, Bundo agiahan suaro untuak inyo duduak 5 taun. A yang ka nyo lakukan, a yang ka nyo buek kebijaksanaan pemerintahan salamo 5 taun ko, tantu kami atau Bundo dan nan lainnyo nan alah manarimo amplop ko, tu maikuik. Iyo, maikuik, Bundo. Ndak bisa mambantah. Ndak, Bundo. Karano apo? Harago suaro kami lah dibali tadi. Iyo, Bundo. Nan manyuruah Yosa, Bundo ndak manyalahan. Nan Yosa karajoan, iyo memang salah. Iyo, Bundo. Tapi, manuruik baiak Bundo, kalau inyo memang baitikad baik untuak maju jadi calon gubernur, ikuik di pilkada ko, labiah rancak inyo gunoan ka jalan nan lain. Iyo, Bundo. Ha, Bundo pulangan baliak, baliakan lah. Nah, kok lah talonsong ka nan lain, yo basuruik lah. Ha, cukuik sampai di siko sajo, jan ditaruihan lai ka rumah-rumah nan lain. Iyo, Bundo.